나는 호주에 사는 히키코모리다. 당뇨병 가족력이 있는 나는 오늘도 역시 달달한 초콜릿으로 하루를 시작한다. 한국 초콜릿에 비해 배나 혈당이 올라가는 것을 느낀다. 정말이지 참으로 등신 같다. 히키코모리 새끼야. 여전히 치우지 않은 콜라캔들 일주일 정도나 된 것 같다. 심지어 캔 안에는 내용물들이 많이 남아있다. 그리고 이건 커피를 마시고 난 컵. 추가적인 혈당 충전을 위해 달달하고 시원한 세븐업을 한 컵 따라왔다. 오늘도 당뇨병을 향해 최선을 다해 나아가는 히키씨. 혈당 추가 성공! 자, 그럼 오늘은 무엇을 해볼까? 사실 어제 성공적인 영어 공부를 마쳤으니 오늘도 일단 먼저 영어 공부부터 시작해야겠다. 첫 번째로 영어 쉐도잉 60분. 두 번째로 오늘은 운동을 한번 해보도록 하겠다. 집구석 헬스장이 아닌 피트니스. 종류를 한번 써보자면 팔굽혀펴기를 하고 싶은데 무릎을 꿇어야 한다. 내 몸은 최악이기 때문이다 현재. 그리고 아킬레스 건 운동. 아킬레스도 좋지가 않다. 벽 짚고 아킬레스 건 운동. 사실 운동 이름은 잘 모르겠다. 그냥 배운 것을 하는 것이다. 또한 목 디스크가 있다. 목 운동을 하겠다. 그리고 요즘 어깨가 좋지가 않다. 어깨 스트레칭을 하겠다. 팔굽혀펴기는 30회. 아킬레스건 운동 같은 경우 조금 자세하게 쓰자면 아령 들고 한 발로 운동하는 것이다. 그리고 세트로 적어놓는 게 낫겠지. 팔굽혀펴기의 경우 10회씩 3세트, 아킬레스는 20회씩 3세트, 그리고 목 운동 여러 가지 스트레칭이 있는데 20초씩 3회, 어깨 스트레칭 같은 경우는 20회씩 3회 이렇게 하겠다. 이 정도면 되겠지? 자, 그럼 시작해볼까? Hello everyone. Sawubona. In South Africa, where I come from, Sawubona is the Zulu word for hello. There's a beautiful and powerful intention behind the word because Sawubona literally translated means I see you, by seeing you, I bring you into being. So beautiful. Imagine being created like that. But what does it take in a way we see ourselves, our thoughts, our emotions, our stories that help us to thrive in an increasingly complex and fraught world? The crucial question has been at the center of my life because how I deal with our inner word drives everything, every aspect of how we live, how we love, how we live, how we parent, and how we daily conventional view of emotion as good or bad, positive, negative, is rigid. And rigidity in the face of complexity is toxic. We need greater levels of emotional agility for true resilience and thriving. My journey with this calling began not in the hallowed hall of the university, but in the messy, tender business of life. I grew up in the white suburbs of apartheid South Africa, a country and community not seen to deny. It's the denial that makes 50 years of racist legislation possible, while people convince themselves that they're doing nothing wrong. And yet, I first learned of the destructive power of denial at a personal before I understood what it was doing to the country of my birth. My father died on a Friday.